السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Lebih dahulu saya mengucapkan rasa hormat dengan seluruh pegawai takbir Masjid Sayyidina Ali, khususnya kepada pengurusi masjid, dengan rasa takzim yang terlalu besar. Saya dahulukan kepada seluruh asatizah yang hadir. Dengan rasa kasih sayang yang tinggi, saya lontarkan untuk sekalian jamaah yang hadir pada malam ini. Suasana kita pada malam ini berbeza dengan malam kemarin. Allah Subhanahu wa ta'ala iringkan majlis kita pada malam ini bersama dengan titisan-titisan hujan rahmahnya. Kerana majlis yang mengingati Allah, malaikat yang berada di langit, mereka melihatkan akan majlis tersebut bagaikan kerdipan bintang-bintang yang berada di bumi. Justru itulah, mudah-mudahan apa yang kita buat pada malam ini, kita semua dikurniakan rahmah oleh Allah. Kita dianugerahkan akan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan serta sekalian yang hadir pada malam ini, apa yang disebutkan oleh MC tentang saya berkenaan pengajian saya hanya satu cerita yang tidak memberi apa-apa makna. Saya bukan orang alim, saya bukan tuan guru, saya bukan ustaz, saya cuma manusia biasa yang nak balik bertemu dengan Allah Rabbul Izzah. Saya cuma insan pendosa yang masih mengharap keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedatangan saya ke tempat tuan-tuan cuma berharap sedikit rahmah daripada Allah. Kedatangan saya bertemu dengan tuan-tuan, saya mengharap janji daripada Sayyidina Rasul, yang mana Rasulullah pernah berjanji kepada kita, yauma la zilla illa zillu,
Saat yang tidak ada naungan pada waktu itu melainkan naungan daripada arasy Allah. Antara golongan yang berhak mendapat naungan arasy Allah saat itu adalah orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Malam ini biarlah kita jadikan pertemuan ini kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Tuan-tuan hadir pada malam ini bukan sebab perniagaan. Tuan-tuan hadir pada malam ini bukan disebabkan urusan dunia. Saya dan tuan-tuan hadir pada malam ini adalah kerana Allah dan Rasul. Mudah-mudahan apa yang ada di dalam qalbun kita semua dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita semua mudah-mudahan menjadi saksi besok di Yaumul Mahsyar, sebagai kita dapat menuntut akan apa yang telah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu naungan daripada arasy Allah. Sekalian jamaah yang saya sayangi, malam ini saya ingin mengingatkan diri saya khususnya, dan untuk isteri dan anak-anak saya khususnya, dan pada tuan-tuan, jika ada kemanfaatan dan kebaikan pada apa yang saya ingin katakan, maka ambillah. Dan jika tidak ada faedahnya, maka tuan-tuan lontarlah sejauh-jauhnya di dalam diri tuan-tuan. Kerana yang berkata ini bukan ahli ilmu. Yang berkata ini adalah hanya insan yang berdosa di hadapan Rabbul Azza. Apa yang saya ingin kongsikan dan saya ingin nyatakan berkenaan dengan satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Idza mata al-insan, apabila matinya seorang manusia. Siapa itu manusia? Manusia itu kita. Dan jangan kita lupa bahawa kita adalah insan. Dan jangan pernah sekali-kali kita lupa bahawa kita adalah insan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? In qata'a anhu amaluhu. Maka apabila matinya seorang insan, maka terputus segala amalannya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang perlu kita ambil? Tidak ada siapa pun yang tahu saat kematiannya. Dan tidak ada siapa yang pernah tahu waktu kematiannya. Maka pada malam ini saya dihidupkan oleh Allah dan tuan-tuan dihidupkan oleh Allah bukan sebab kita mahu hidup. Saya hidup dan tuan-tuan hidup sebab Allah mahukan kita hidup. Dan kita tidak tahu bilakah saatnya dan masanya Allah mahukan kita untuk mati. Saya tidak tahu dan tuan-tuan tidak tahu. Rasulullah pernah menyatakan kepada kita, 2 saat ini tidak diketahui oleh anak Adam, yaitu saat kelahirannya dan saat kematiannya. Maka kita hidup ini adalah peluang kita untuk berbuat baik kepada Allah. Kenapa kita dihidupkan oleh Allah sehingga saat ini? Kerana Allah masih memberikan kita peluang untuk berbuat baik.
Allah masih mahukan kita untuk berbuat baik. Allah masih menyayangi kita dan memberikan kita ruang dan peluang ini untuk berbuat baik. Tetapi saat apabila kita dimatikan oleh Allah, seperti mana yang Allah jelaskan, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Cilakalah, kata Allah, saat kita sibuk dengan urusan keduniaan, kita mencari kemuliaan dunia dan kekayaan dunia, sehingga kita lupa kepada Allah Rabbul Izzah. Dan saatnya sampai, iaitu saat kita akan dibawa ke liang lahat. Saat saya dan tuan-tuan dibawa ke liang lahat, apa yang ada pada kita di dalam dunia ini semua kita akan tinggalkan. Nama kita akan tinggalkan. Makhluk di sekeliling kita, isteri dan anak-anak kita akan tinggalkan. Harta yang kita kumpul daripada zaman muda sehingga sekarang kita akan tinggalkan. Satu hari Syakib Al-Balqi bertanya kepada Hatim Al-Asam, "Wahai muridku yang telah belajar dengan aku selama 30 tahun, apa yang engkau perolehi selama 30 tahun yang engkau telah menuntut ilmu kepadaku?" Lalu Hatim Al-Asam menyatakan kepada gurunya, salah satunya yang aku dapat daripada apa yang aku belajar daripadamu, wahai guru, aku melihat ramai orang yang mencintai perkara-perkara dunia, mencintai makhluk di sekelilingnya, tetapi perkara itu tidak pernah langsung setia dengan mereka. Mereka mencintai harta, mereka mencintai kawan-kawan dan makhluk di sekelilingnya, tetapi mereka tidak pernah setia saat senang dan susah. Aku melihat, kata Hatim Al-Asam, ada satu perkara dan satu teman yang akan menemani aku saat aku senang dan susah. Maka tanya gurunya kepada Hatim Al-Asam, "Apakah itu, wahai muridku?" Maka kata Hatim Al-Asam, "Ialah amal salih." Benar apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat kita ini dibawa ke liang lahat, dua akan kembali ke rumah dan satu akan menemani kita di alamil barzah, iaitu amal salih. Saat semua orang meninggalkan kita 7 langkah daripada perkuburan, dan kita mendengar tapak kaki, kita mendengar setiap langkah orang yang akan meninggalkan kita setelah kita berada di dalam tempat yang terlalu gelap. Kita mendengar akan bunyi tapak kaki orang meninggalkan kita satu persatu. Saat itu, tuan-tuan, setelah 7 langkah mereka meninggalkan kita, saat itu ada seorang yang akan menemani kita di alamil barzah. Dan kita bertanya kepada orang yang menemani kita di alamil barzah, "Siapakah kamu? Siapakah kamu yang bersama-sama dengan aku ketika ini?" Maka ia mengatakan, "Akulah teman yang semasa dalam dunia semua orang tidak mempedulikan aku. Hari ini semua orang telah meninggalkan kamu. Semua orang tidak mempedulikan kamu. Semua orang
tidak mengkisahkan tentang kamu. Tetapi aku yang saat masa hidupmu orang lain semua meninggalkan aku, tetapi engkau mempedulikan aku. Hari ini, saat semua orang meninggalkan engkau dan tidak mempedulikan engkau, aku akan menemani engkau sehingga hari kiamat, kata pemuda itu. Kita bertanya, siapakah engkau? Maka ia berkata, akulah amal saleh. Semasa dalam dunia, semua orang tinggalkan aku. Semasa dalam dunia, orang tinggalkan aku, katanya. Orang tak pedulikan aku. Benar. Semasa kita hidup, kita tinggalkan Quran. Hari ini kita tak baca pun Quran. Hari ini kita tak tengok pun Al-Quran. Hari ini kita tak pedulikan Al-Quran. Hari ini kita tidak pegang pun Al-Quran. Hari ini kita tidak risau tentang Al-Quran. Hari ini kita tidak memperdulikan Al-Quran. Saat semua orang tidak pedulikan kita, Al-Quran akan menemani kita di alamil barzakh. Hari ini kita tidak pedulikan tentang zikir, salawat, tahlil, tahmid dan sebagainya. Hari ini kita tidak ingat pun apakah aku telah bertasbih kepada Allah. Walhal jangan kita lupa, saat Allah hadirkan Dajjal kelak, saat itu semua manusia dalam kelaparan. Ingat, kita pernah berkata, sewaktu Allah hadirkan Dajjal, saat itu kelaparan dan aku telah menghimpunkan makanan dan seluruh makanan ada di dalam gedung makanan. Tapi kita jangan lupa tentang satu hadis yang pernah diberitahu oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat semua ini dalam keadaan kelaparan, dan saat itu ada insan yang menyimpan akan makanan dan diketahui oleh manusia, saat itu mereka akan merebut makanan tersebut sehingga berlakunya pembunuhan. Orang yang ada makanan mempertahankan makanannya, dan orang yang memerlukan makanan, mereka akan membunuh jika mana ia tidak memberikan makanan. Saat itu semua orang sedang lapar. Siapakah yang tidak dilaparkan oleh Allah saat Dajjal ini dihadirkan oleh Allah? Nabi berjanji kepada kita, yaitu seorang insan yang bernama mukmin. Mereka akan kenyang dengan kalimat tasbih yang sentiasa pada mulutnya. Orang yang sentiasa bertasbih saat itu dikenyangkan oleh Allah dengan makanan tasbih pada mulutnya. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Saat itu ia sentiasa merasa kenyang. Dan golongan inilah yang selamat daripada fitnah Dajjal, kerana mereka akan sentiasa dikenyangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sampai persoalan dalam diri kita. Sebelum Dajjal ini keluar, kita telah melupakan tasbih. Tetapi saat Dajjal ini besok keluar, mampukah mulut kita untuk membaca tasbih? Dajjal masih belum keluar, kita telah meninggalkan kalimat tasbih ini. Padahal pagi tadi kita diingatkan pada sujud sajadah,
ketika saat kita sujud, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukkiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Orang yang beriman, apabila mereka ini diberi peringatan dengan ayat-ayat Allah, mereka akan bersegera taat kepada Allah, tunduk kepada Allah. Mereka akan bertasbih dan bertahmid. Siapakah golongan yang berjaya ini? Allah beritahu kepada kita, wa hum la yastakbirun. Mereka adalah di kalangan orang yang tidak sombong dengan rahmat Allah. Tuan-tuan, kalau hari ini ayat Allah, Al-Quran dan hadis tidak boleh melembutkan hati kita, Al-Quran dan hadis tidak mampu menembusi hati nurani kita, betapa kerasnya hati kita, tuan-tuan. Kalau saat ini ayat Allah tidak mampu melembutkan hati kita, hadis Nabi tidak mampu melembutkan hati kita, bagaimana kedudukan kita besok apabila kita berada di yaumul akhirah? Jika pada hari ini peringatan-peringatan daripada Al-Quran tidak mampu meleburkan hati kita, bagaimana kedudukan kita pada sisi Allah Rabbul Izzah? Tuan-tuan, saat amalan kita terputus, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menggembirakan kepada kita dengan 3 perkara, illa bi thalathatin. Apa kata Nabi? 3 perkara yang Nabi janjikan kepada kita. Yang pertama, kata Nabi, sedekah jariyah. Tuan-tuan, sedekah ini satu ungkapan yang cukup mudah, tetapi susah untuk kita amalkan. Kerana Allah nyatakan begitu tentang susahnya. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah bagi tahu kita tidak akan sekali-kali kita akan menemui dan mencapai hakikat kebaikan sehinggalah kita mampu menafkahkan akan harta yang kita sayang dalam diri kita. Tuan-tuan, Allah kurniakan kepada Nabi Ibrahim seorang anak bernama Nabi Allah Ismail alaihissalam. Dan Allah uji perkara yang paling Nabi Allah Ibrahim sayang. Saat Nabi Allah Ibrahim menunjukkan sayangnya kepada Allah melebihi sayangnya daripada anaknya, maka Allah telah memuliakan Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Kita, tuan-tuan, terlalu menyayangi harta ini sehingga menghalang kita untuk bersedekah. Hatta Sayyidina Rasul menyatakan kepada kita, dawu mardakum bis sadaqah. Ubatilah penyakit kamu dengan sedekah. Sebenarnya kita berpenyakit, tuan-tuan. Zahir kita memang baik. Kita tidak ada kencing manis, darah tinggi, sakit jantung. Tetapi roh kita sedang sakit. Roh kita sedang kesakitan. Hati kita sedang sakit.
hati kita dan roh kita penuh dengan kesombongan, hati kita penuh dengan amarah, yang kita masih tidak mampu buang kemarahan yang tidak dibenarkan oleh syarak. Hati kita penuh dengan kesombongan. Hati kita penuh dengan rasa baik. Hati kita penuh dengan kemaksiatan dan kejahatan, dan kita terus mempertahankan penyakit tersebut. Tuan-tuan, kalau zahir kita kotor, kita cepat bersihkan. Tetapi kenapa batin kita kotor, kita masih bertahan dengan kekotoran itu? Hari ini saya memakai pakaian yang putih. Saat baju saya kotor, saya akan melihat kekotoran yang ada pada lengan baju saya. Tetapi kenapa saya tidak boleh melihat akan kekotoran yang ada pada lengan batin saya? Kenapa saya tidak boleh melihat akan kekotoran yang ada pada kaki batin saya? Kenapa saya tidak boleh melihat akan kekotoran yang ada pada mata batin saya? Kenapa saya tidak boleh melihat akan kekotoran yang ada pada mulut batiniah saya? Bermakna hati kita telah keras. Nabi nyatakan kepada kita, kerasnya hati itu disebabkan dosa yang banyak. Maka Nabi beritahu kepada kita, fannaru aula biha. Maka neraka itu lebih aula dan lebih afdal untuk mereka yang berdosa kepada Allah, yang tidak mahu menguruskan akan hati mereka yang keras, yang membiarkan akan hati mereka yang keras, sehingga kan hati kita mendengar asma Allah, hati kita tidak pernah bergoncang dan rasa takut. Saat kita mendengar akan kalimah Allah, hati kita tidak pernah rasa gemetar. Tidak seperti mana yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran, bahawasanya orang yang beriman itu, apabila diingatkan tentang Allah, maka hatinya sentiasa bergetar, hatinya sentiasa terusik, hatinya sentiasa terasa dan sensitif. Tuan-tuan, saat kita mendengar nama Allah, apakah perasaan kita? Saat kita sedang mendengar akan asma Allah, apakah perasaan kita? Tuan-tuan, saya akan sebut nama Allah, maka tuan-tuan rasakanlah dalam jiwa tuan-tuan. Jika sebaliknya kita merasa kosong, maka waspadalah. Kerana Allah mengatakan bahawasanya sifat orang yang beriman itu, apabila disebutkan akan nama Allah padanya, hatinya akan terusik, kata Allah. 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 Allah.
Tidakkah hati kita merasa terlalu rindu dengan Allah? Tidakkah roh kita memberontak dan meronta-ronta untuk merenungi akan hadrah Allah? Tidakkah ada rasa di dalam sanubari kita untuk kita menemui hadrah Allah? Tidakkah ada di dalam hati sanubari kita untuk menemui kekasih kita yang bernama Allah? Tuan-tuan, saat hati kita sakit, ubatilah dengan sedekah. Nabi janjikan kepada kita terlalu besar akan sedekah ini. Jika kita inginkan jalan keluar daripada segala masalah, Nabi janjikan kepada kita sedekahlah. Jika kita inginkan husnul khatimah, Nabi janjikan kepada orang yang suka bersedekah, bersedekahlah. Jika kita ingin kasih sayang Allah, bersedekahlah. Jika kita inginkan kita masuk jannah Allah, maka bersedekahlah. Tuan-tuan, janganlah kita peluk harta kita. Jangan terlalu kita mencintai harta kita. Ada satu ugutan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitnya mati, kata Rasulullah. Peritnya mati, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesakitan itu akan terasa sebanyak mana kita cinta dan kasih kepada harta dunia. Kuatnya kita sayang dengan keduniaan, begitulah kesakitan kematian yang akan kita lalui. Kuatnya sayang kita dengan harta dan dunia ini, sekuat itu juga kita akan merasai kesakitan sakaratul maut. Sebanyak mana kita mencintai akan harta dunia, sebanyak itulah kita akan merasai kesakitan sakaratul maut. Tuan-tuan, mati itu sakit. Janganlah kita tidak mempedulikan tentang saat kematian. Kedua, Rasulullah menjanjikan kepada kita perkara yang kedua yang tidak akan putus selepas kematian kita, yaitu ilmu yang manfaat, kata Nabi. Dan ilmu itu dimanfaatkan, yuntafa'u bih. Tuan-tuan, kalau ilmu itu dimanfaatkan, tentu ilmu ini manfaat. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala bagi tahu dekat kita semua, seorang ahli ilmu dia akan menjadi manfaat atas dirinya. Maka saya lihat diri saya, dan tuan-tuan lihatlah diri tuan-tuan, apa yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Apakah ilmu yang ada pada kita boleh menjadi jariah? Apakah ilmu yang ada pada kita manfaat atau tidak? Jika ilmu yang ada pada kita tidak manfaat, ingatlah satu hadis Nabi, Al-Quran hujjatul lak wa alaika. Quran ini akan menjadi penyelamat kita besok di akhirat.
Atau sebaliknya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilmu ini akan menjadi penyelamat atau dia akan melaknat kita besok di yaumul akhirah. Siapakah golongan orang yang menjadikan, orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu yang manfaat? Imam Al-Ghazali nyatakan kepada kita, pertama, tanda ilmu yang manfaat itu, bertambah ilmunya menambahkan rasa takut kepada Allah. Tuan-tuan, apa makna takut? Orang takut, dia takut nak buat jahat. Orang takut, dia takut nak tinggalkan kebaikan. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan. Kita berjaya buat baik, tapi kita tak mampu tinggal jahat. Apakah kita orang takut? Kita mampu semayang, tapi kita tak mampu bergaduh, meninggalkan bergaduh sesama kita. Tuan-tuan, kita mampu berselawat, tapi kita tak mampu mencintai orang lain. Hati kita masih membenci saudara Islam kita yang lain. Tuan-tuan, betul kata Nabi, kita akan mengikuti siapa yang kita cinta. Di sana besok, kita akan ikut siapa yang kita sayang dan kita cinta. Ketika saat kita ingin pergi, kita ingin pergi dan mengikut akan insan yang kita cinta, tetapi kita dihalang. Kita akan bertanya, kenapa aku dihalang? Kerana dalam hati engkau ada membenci akan insan yang patut engkau cintai. Tuan-tuan, Nabi ajar kita supaya mencintai orang lain. Dan Nabi ajar kita supaya tidak membenci orang lain. Tuan-tuan pernah dengar saat Nabi ke Taif? Ketika Nabi di Taif, Nabi meminta bantuan akan orang-orang Taif. Kerana penduduk Taif di sebelah ibunya, sebahagian daripada jalur keluarga ibunya. Tetapi apa yang Nabi dapat? Badan Nabi luka, tuan-tuan. Darah Nabi jatuh di bumi Taif. Darah Nabi yang kita sebut-sebut, yang kita puja-puja dan kita puji-puji, tuan-tuan, telah jatuh di bumi Taif. Darah baginda Sayyidina Rasul yang terlalu suci itu telah menitis di bumi Taif. Saat itu malaikat datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibullah, apakah ingin engkau aku pilihkan satu gunung yang terlalu besar untuk aku himpapkan pada seluruh penduduk Taif? Apa kata Rasulullah, tuan-tuan? Wahai kekasih Allah, janganlah engkau lakukan demikian. Hari ini mereka membenciku. Hari ini mereka membalingku dengan batu. Mungkin keturunan mereka akan beriman dengan Allah dan Rasul. Mungkin satu hari keturunan mereka akan mentaati Allah dan Rasul. Tuan-tuan, sayang Nabi ini terlalu besar. Hari ini kita pergi umrah dan kita ziarah Taif.
Dan kita melihat seluruh bandar Taif di kalangan orang mukmin dan muslim, saat malaikat sendiri meminta kepada Rasulullah untuk menghapuskan seluruh penduduk Taif, tetapi tidak dibenarkan oleh baginda Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyatakan, hari ini penduduk Taif tidak menerima Islam. Mungkin aku berharap keturunan mereka akan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita menyaksikan perkara itu hari ini. Kalau ilmu itu menjadi manfaat atas kita, maka kita akan dikurniakan takwa kepada Allah. Saya selalu berpesan kepada murid-murid saya di madrasah, janganlah kalian menghimpunkan ilmu, tapi kalian himpunlah takwa. Kerana natijah daripada ilmu dan maqasid daripada ilmu itu adalah takwa. Kerana Allah nyatakan dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Orang yang takut kepada Allah adalah di kalangan orang alim. Saat kita menghimpunkan ilmu, dan ilmu yang ada pada kita tidak menjadi alat untuk kita takut kepada Allah, maka ilmu ini akan mendakwa kita besok di yaumul akhirah. Ilmu ini akan melaknat kita besok di padang mahsyar. Sebab Nabi nyatakan sedemikian, ada golongan yang akan dilaknat dan dihumban ke dalam neraka Allah. Yang pertama, Nabi kata di kalangan ulama. Yang kedua, Nabi kata di kalangan qari. Yang ketiga, Nabi kata di kalangan orang yang bersedekah tetapi tidak ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka menghendaki pujian demi pujian daripada manusia. Mereka tiga golongan ini Allah akan lemparkan masuk ke dalam neraka Jahannam. Siapakah orang yang dikurniakan ilmu yang manfaat? Apa kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala? Semakin ia berilmu, semakin ia melihat aib dirinya. Tuan-tuan, bila masa kita kata kita salah, bila masa kita melihat kita yang silap, kita asyik mengatakan orang ni salah, orang ni salah, orang ni salah, orang ni salah, orang ni salah. Bila aku salah? Kamu salah, kamu salah, kamu salah. Bila kita kata kita salah? Tuan-tuan, Iblis sampai sekarang dia kata Nabi Adam salah. Dan Iblis tak nak mengaku pun yang dia salah. Tuan-tuan, kita jangan jadi Iblis. Biar kita jadi Sayyiduna Adam. Kenapa saya katakan jadi seperti mana Sayyiduna Adam? Tuan-tuan, yang tak makan buah khaldi ke Nabi Adam atau Siti Hawa? Yang ajak makan buah khaldi ni Siti Hawa, tuan-tuan. Tapi Adam menyalahkan dirinya. Adam tidak menyalahkan Hawa. Adam tetap salahkan dirinya. Ya Allah, aku salah. Ya Allah, aku salah. Ya Allah, aku berdosa. Ya Allah. Sayyidina Adam tidak menyalahkan isinya, Sayyidatina Hawa. Sayyidina Adam tidak mengatakan sebab engkau Hawa aku keluar daripada jannah. Tapi Adam tetap mengatakan aku salah, aku salah, aku salah, aku salah. Tuan-tuan,
Bila masa kita kata kita salah? Bila masa kita pernah rasa kita salah dengan Allah? Tuan-tuan, saya selalu bercakap dengan diri saya. Dosa kita dengan Allah, kita mampu minta ampun. Tetapi dosa kita dengan orang, antara dosa yang tertangguh. Dalam hidup kita, berapa kalikah kita maki orang lain? Dan saya bertanya dengan diri saya, saat zaman muda saya pernah memaki orang lain. Dan sehingga sekarang, saya tidak pernah dapat menemui orang yang saya pernah maki. Ketika saat muda saya, mulut saya sering memaki akan orang lain. Saat saya tua, saat saya sedang uzur ini, saya belum lagi dapat menemui insan yang pernah saya maki sewaktu 30 tahun dan 40 tahun yang lalu. Saya sering mengadu kepada Allah. Ya Allah, antara dosa yang tertangguh adalah dosaku dengan makhluk. Saat itu saya merasa terlalu kedir pada sisi Allah. Apakah aku boleh masuk syurga Engkau, ya Allah? Dengan kesilapan aku dengan makhluk Engkau yang masih belum aku menerima keampunan maaf daripada mereka. Semasa hidup kita digelar seorang ustaz dan tuan guru. Tetapi kita lupa tentang dosa kita dengan hablum minan nas. Kita lupa tentang dosa kita dengan mak dan ayah kita. Kita lupa tentang dosa kita dengan adik-beradik kita. Kita lupa tentang dosa kita dengan kawan-kawan kita. Kita lupa tentang dosa kita dengan jiran-jiran kita. Tuan-tuan, sebanyak manalah amalan kita, tetapi kita tidak menyelesaikan hubungan kita dengan manusia, kita akan ditahan oleh Allah daripada masuk syurga Allah. Kita akan ditahan oleh Allah daripada masuk jannah Allah. Lalu kita bertanya, kenapa aku tidak dibenarkan untuk masuk syurga Allah? Maka akan datang adik-beradik kita menuntut keadilan daripada Allah. Akan datang jiran-jiran kita menuntut keadilan daripada Allah. Akan datang kawan-kawan kita menuntut keadilan daripada Allah Rabbul Azzah. Saat itu kita akan menangis di hadapan Allah. Kerana kita telah dilihatkan oleh Allah akan syurga-Nya. Kerana kita telah melihat akan jannah Allah. Saat kita telah melihat jannah Allah, kita ditahan oleh malaikat. Kamu tidak boleh meneruskan perjalanan kamu ke jannah Allah. Maka orang yang pernah kita zalim dan kita khianat, mereka akan datang menuntut keadilan. Tuan-tuan, berusahalah untuk mencari mereka, agar kita tidak menangis di akhirat kelak. Berusahalah untuk kita berbaik dengan adik-beradik kita.
agar kita tidak menangis di akhirat kelak. Berusahalah untuk memaafkan setiap kesilapan dan meminta maaf setiap kesilapan kita, agar kita tidak menangis besok di padang mahsyar. Sebab itu orang yang berilmu sentiasa melihat aib dirinya sepanjang masa. Yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bertambah ilmunya, bertambah kenal kepada Allah. Semakin dia mengaji, tuan-tuan, semakin dia kenal Allah, siapa Allah. Bila dia kenal Allah, dia akan sayang Allah. Bila dia kenal Allah, dia akan cinta Allah. Bila dia kenal Allah, dia rasa rindu dengan Allah. Kerana apa? Sebab Allah selalu buat baik dengan kita. Keempat, orang yang mempunyai ilmu yang manfaat dan dikurniakan ilmu oleh Allah, bertambah ilmunya, bertambah kasih kepada akhirat. Semakin dia ada ilmu, tuan-tuan, dia semakin jadi orang baik. Sebab orang yang nak menuju kepada akhirat adalah orang baik. Orang yang nak masuk syurga Allah adalah orang baik. Hari ini saya menasihati diri saya, berusahalah kita jadi orang baik. Jika seorang isteri, jadilah isteri yang baik. Saya pernah ditanya oleh seorang isteri, wanita yang bergelar isteri, Ustaz, suami saya begini, begini, begini dan begini. Apa nasihat Ustaz kepada saya? Saya katakan kepadanya, jadilah gelaran seorang isteri itu untuk kita masuk ke syurga Allah. Jadilah gelaran sebagai seorang isteri untuk kita dapat tempat di jannah Allah bersama dengan isteri Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gantikan dan tukarkan kesusahan, kepayahan, kepenatan gelaran seorang isteri itu dengan syurga Allah. Wahai seorang suami, jadikan gelaran seorang suami itu untuk kita masuk syurga Allah. Janganlah kalian penat melayan kerana isteri kalian. Kerana itulah menjadi asbab kita masuk syurga Allah. Jangan kalian letih untuk melayani akan sifat-sifat yang tidak pernah kita setujui sebagai seorang isteri. Kerana kepenatan kita melayani akan sifat-sifat yang tidak pernah kita setujui, itulah menjadi asbab kita akan mencium bau jannah Allah. Tuan-tuan, wahai anak-anak sekalian, jadilah tempat kalian sebagai seorang anak untuk kalian masuk syurga Allah. Selama mana kalian ada ibu dan ayah, berusahalah untuk kalian berkhidmat kepada mereka semampu mungkin. Kerana kedua pintu syurga ini adalah milik kita. Kedua pintu syurga ini Allah hadiahkan untuk kita. Betapa susahnya kita melayani seorang ayah dan ibu. Kesusahan itu akan dibayar oleh Allah dengan syurganya. Kesusahan itu akan digantikan oleh Allah dengan jannahnya. Maka hari ini saya berseru kepada anak-anak sekalian,
Maka mulailah hari kita dengan kita berkhidmat kepada mak dan ayah. Seperti mana yang berlaku kepada seorang insan yang bernama Uwais Al-Qarni. Atas sebab ia menjaga ibunya, insan ini tidak pernah bertemu dengan Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi ia dikenali oleh Rasulullah. Wahai anak-anak sekalian, apakah kalian tidak mahu kalian dikenali oleh Nabi? Uwais Al-Qarni tidak pernah menemui Rasulullah, tetapi Rasulullah mengenali Uwais Al-Qarni. Kita tidak pernah melihat Rasulullah semasa hayat, tetapi dengan kita berkhidmat bersungguh-sungguh menjaga mak dan ayah agar nama kita dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar nama kita disebut oleh Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, orang yang dikurniakan ilmu yang manfaat, lalu ia dapat mengenali akan segala tipu daya aghyar, segala tipu daya yang menipunya dan mengeluarkannya daripada syurga Allah. Apa tipu daya yang kita kena pastikan? Dunia yang selalu menyibukkan kita sehingga kan kita tak mampu nak pergi ke akhirat. Nafsu kita yang sentiasa menghalang kita untuk kita pergi ke akhirat dan menjadi insan yang baik. Makhluk yang di sekeliling kita yang tidak mahu mengajak kita untuk dekat kepada Allah. Syaitan yang sememangnya tugasnya untuk mengeluarkan kita daripada syurga Allah dan mengajak kita untuk masuk ke dalam nerakanya bersama-sama. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, akhir daripada kalam saya, jadikan ilmu ini untuk kita mendapat keredaan Allah. Jangan kita jadikan ilmu untuk kita mengundang kemurkaan Allah. Saat mulut kita melontarkan akan kalam ilmu, maka pamerkanlah Allah dan Rasul. Jangan kita pamerkan akan diri kita yang akan meninggalkan dunia ini. Tetapi kita ajaklah ummah ini untuk mengenali Allah dan Rasul. Kita ajaklah seluruh ummah di sekeliling kita untuk mencintai Allah dan Rasul. Mudah-mudahan kita semua dapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup pertemuan saya dengan tuan-tuan pada malam ini. Dan saya mohon keampunan dan minta maaf pada seluruh asatizah yang ada atas kebodohan saya. Dan sewajarnya dan sememangnya saya bodoh. Saya bukan orang pandai, tuan-tuan. Saya bukan orang alim. Saya adalah orang bodoh. Sampai sekarang saya masih belajar untuk mengenali Tuhan. Sampai hari ini saya masih belajar untuk mengenali Muhammad. Sampai hari ini saya masih gagal untuk mengenali Allah. Kenapa saya berkata demikian? Kerana kasih saya kepada Allah belum dapat saya rasakan dengan sebenar-benarnya. Kasih saya kepada Sayyidina Rasul saya belum dapat rasakan dengan sebenar-benarnya. Sebab itu
saya masih sehingga sekarang mengatakan saya tetap bodoh mengenai Allah. Saya masih bodoh mengenai Sayyidina Rasul. Sekalian asatizah yang ada, tolonglah tunjukkan kepada saya untuk saya dapat mengenali Allah Rabbul Izzah. Tolonglah tunjukkan kepada saya untuk saya dapat mengenali akan kekasih kita Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar besok saat saya ditanya oleh malaikat di liang lahat, saya masih mengenali Allah. Saat saya ditanya siapakah Tuhan saya di alamil barzah, saya masih tidak lupa siapakah Tuhan saya. Mulut saya akan lancar menyebut Allahu Rabbi. Ketika malaikat bertanya kepada saya, apakah engkau kenal akan susuk tubuh ini? Ketika ditasawurkan akan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar saya dapat mengenali akan Sayyidina Rasul, dan lidah saya akan lancar menyatakan Muhammadun Nabi. Saya mohon maaf, saya mohon ampun pada semua orang sandakan ini, kerana kalam saya seumpama kalam seorang gila yang berkata tanpa pangkal dan hujungnya. Kalam insan yang gila ini tidak memberi faedah kepada orang-orang sandakan. Kalian telah menyia-nyiakan masa kalian bersama insan ini. Kalian telah menyia-nyiakan waktu umur kalian bersama insan ini, bersama insan yang bodoh dan gila ini. Tetapi insan ini hanya berharap agar kalian dapat memberikan tunjuk ajar kepada insan ini, agar insan ini dapat balik bertemu dengan Allah, seperti mana yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.